Ini dadanya. Banyak. Keriknya. Halo everyone, halo semuanya, halo teman-teman semua. Pada petualangan kali ini saya coba kembali lagi untuk berburu burung, dan lokasi yang akan kita berburu, kita akan berburu di daerah sana, di area bukit itu ke bawah. Dan semoga hari ini teman-teman semua selalu dalam keadaan sehat-sehat walafiat dan selalu dimudahkan rezekinya, berbahagia selalu dan dilimpahkan rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Oke. Teman-teman. Ada suara burung kedasi, teman-teman. Kilan cahit gitu ya. Suaranya merdu ya. Tapi sebagian orang ada yang kurang senang juga dengan burung kedasi. Katanya burung kematian. Ya, semua yang bernyawa kan pasti akan mati ya. Ya. Saya juga akan mati, teman-teman juga akan mati, dan semuanya juga akan mati. Jadi itu tidak bisa kita pungkiri ya, memang udah jalan seperti itu ya. Inilah kehidupan. Kadang-kadang kita di puncak ya, kadang-kadang kita di rawa ya kan. Gak semestinya kita harus berada di gedung mewah terus. Sungguh pasti akan membosankan. Begitu juga dengan orang yang di daerah perkampungan ataupun daerah kampung, dia juga ingin menikmati suasana kota, dan sebaliknya juga dengan orang yang ada di kota, dia akan kepingin menikmati kehidupan di kampung, di hutan. Ya, itu memang udah jadi jalan masing-masing ya. Tapi manusia ini tidak pernah akan puas, dia tidak pernah akan berkecukupan, dan mungkin rasa bersyukurnya yang masih sangat-sangat minim. Itu terserah sama diri kita masing-masing juga, teman-teman. Dan untuk hari ini jangan lupa teman-teman untuk untuk hari ini jangan lupa teman-teman untuk bahagia, bersyukur dengan apa yang kita punya ya kan, dengan kesehatan yang telah Allah berikan ya kan. Itu sangat luar biasa. Oke. Saya udah banyak berdakwah ya, bukan berdakwah, cuma sekedar untuk mengingatkan. Ya teman-teman, kita gas kopi dulu ya.
Nih, udah jam 12 ya. Wow, kita belum menemukan buruan teman-teman. Capek teman-teman. Ya teman-teman, mari kita makan ya. Ini menunya. Nasinya masih segar sekali ya. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm. Hmm. Dagingnya empuk sekali, empuk. Hmm. Alhamdulillah. Jam 17.18 ya teman-teman. Udah sorry ya. Teman, saya nembak di pohon kelapa itu ya. Kita lihat poinnya. Oh iya, ini teman-teman, ini besar ya, gemuk ya, sis. Wow,
poin kedua ya. Bulunya jatuh. Ini dia. Ekor ya. Saya nembak tadi di shot pertama di samping ya, di samping buruan, cup, nggak kena. Kemudian saya tembak yang kedua, jadi terlalu mereng ya, terlalu mereng ke samping kiri ya, ke samping kiri, dan buruannya kena di bagian sayap kiri, jadi nggak jatuh teman-teman. Mungkin belum rezeki kita ya. Kita lanjutkan, kita hunting beberapa menit lagi ya, sekitaran setengah jam lagi ya kalau ada waktu. Habis itu kita langsung masak-masak ya, karena udah lama ini. Dari kemarin saya mencoba untuk memburu burung punai. Kemarin itu saya udah pernah kesini juga, dan saya lihat banyak kawanan burung punai ya, burung punai ya, bukan burung pergama, burung punai. Dan saya datang, dan kemarin itu saya nggak shot ataupun nggak nembak, saya biarkan karena kemarin itu kan udah 3 poin terkukur. Jadi saya pikir besok-besoknya lagi kita pergi ya, kita pergi. Ternyata punanya nggak pulang lagi teman-teman. Ya nggak apa-apa, kita coba di lain waktu ya. Yang terkukur ini kita bersyukur aja ya. Ya karena ini dari pagi tadi jam berapa tadi ya, sekitaran jam 9 ataupun kalau nggak salah saya sekitar jam 10 lah, sekitar segitulah, jam 9 jam 10 saya udah di lokasi ya. Itu aja teman-teman, kita coba beberapa menit lagi, setengah jam lagi ya. Habis itu langsung kita masak-masak ya, kalau sempat, mudah-mudahan sempat. Jam 18 teman-teman, lewat 1. Tulang sayapnya dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Kayaknya kita pakai nasi putih. Enak. Daging dadanya ya. Iya. Seperti. Ini dadanya. Banyak. Enak.
Hai. Banyak. Keriknya. Enak. Enak kali teman-teman. Ya, di lain kesempatan kita lanjutkan kembali. Semoga dengan hadirnya channel ini teman-teman bisa terhibur ya. Jangan lupa dukung terus, like, komen, dan subscribe. Kita lanjut di video selanjutnya. Bye bye. Thank you.